Tzolok sa' li Santil Hu. Xkomoneb' li patz'om sa' li tijok. Chirix a'in yooqo chi aatinak chiru li kutan a'in ut li xb'eenil a'an a'in. K'a'ut naq tootijoq wi li Qaawa' Dios ak naxnaw chik anan chixjunil chiqix? Re xkakub'resinkil li qapaab'aal ut xk'ulb'al chixjunil li b'arwan naraj li Qaawa' Dios choq' qe. Rik'in li tijok moko naxkub'si ta chaq li Qaawa' Dios qik'in. Laa'o b'an li nokootaqsiik toj sa' li xloq'laj k'ojarib'aal li Qaawa' Dios. Yaal, li Qaawa' Dios naxnaw chixjunil chiqix. Naxnaw li k'aru yoo chi majelo'k chiqu. Naxnaw li k'aru li narataw li qach'ool, li yooko chixk'ulb'al. Chiru a'an kutan saqen chixjunil li qak'a'uxl ut li qaam. Ab'anan li tijok q'axal aajel ru. Xb'eenwa re xxaqab'ankil jun k'amokaq li k'aru yooko xb'aanunkil malaj li qalaatz'al ut xk'eeb'al li hoonal re li Qaawa' Dios. Xik ut xtawb'al qib' toj chiru li xloq'laj k'ojarib'aal li Qaawa'. Ab'an li Qaawa' Dios nakooxchaq'b'e rik'in li k'aru yooko xtz'aamankil wi a'an tz'aqal li rajom. Ab'i li naxye qe li apóstol Pablo sa' li hu Romanos capítulo 8 versículo 26 ut 27. Naq wi laa'o ink'a' naqanaw li aatinak rik'in li Qaawa' Dios, li Santil Musiq'ej chan nakooxtenq'a chi xyeeb'al junaq li qaatin. Li Santil Musiq'ej naxb'aanu li k'anjel a'in qik'in laa'o re naq tooruuq chi tz'aamank ut re naq li qatij taawulaq ajwi' toj sa' li xloq'laj k'ojarib'aal li Qaawa' Dios. Jun chik reheb' li patz'om a'an a'in, K'a'ut naq tootijoq wi chaab'il nokootawlimank sa' chixjunil? Qak'ehaq reetal naq li q'etq'etil, li xnimob'resinkil qib', li xyeeb'al naq maak'a' namajelo'k qe, a'an li nak'amok qe chi maakob'k ut chi xnajtob'resinkil qib' rik'in li Qaawa' Yos. Ut ink'a' chik aajel cho'q qe li tijok. Wi ta raj taqak'e reetal naq q'axal aajel ru li Qaawa' Dios sa' li qayu'am, numtajenaq raj chik naq taqasik' li Qaawa' Dios rajlal kutan. K'e reetal, wi eb' lix santil ángeles maak'a' li namajelo' choq' reheb', junelik yookeb' chixk'eeb'al xloq'al li Qaawa' Dios. Ut chanru taqak'oxla laa'o poyanam aj maako chixyeeb'al naq ink'a' aajel ru li Qaawa' Dios sa' li qayu'am? Qab'ihaq li neke'xye qe wiib'eb' li versículo sa' li hu Mateo 5, 6, Us xaq reheb' li neke'tz'okaak ut neke'chaqik re chixsik'b'al li tiikilal, xb'aan naq eb' a'an te'k'ojlaaq li xch'ool. Naxye ajwi' qe li hu Isaías 44, 3, Tintaqla li hab' sa' li chaqich'och' ut tinyoob'tesiheb' li nima' sa' li joxk' na'ajej. Tinhoy linmusiq' sa' xb'eeneb' laawalal aak'ajol ut twosob'tesiheb' laawi aamam. Chan qe li hu Isaías 44, 3. Jun chik reheb' li patz'om a'an, B'ar wank li xk'anjel li paab'aal sa' li tijok? Qak'ehaq reetal naq li tijok ut li paab'aal maajunwa te'ruuq xjachb'al rib'eb'. Sa' li tijok tento naq taqab'aanu chi wanq li qapaab'aal naq taqak'ul li k'a'ru yooko chixpatz'b'al sa' li tijok. Ut arin wan jun li na'leb' li aajel raj ru naq tixtaw ru li ani naraj k'anjelak chiru li Qaawa'. Naxye qe li hu Marcos capítulo 11 versículo 24, Jo'kan naq ninye eere naq teek'ul chixjunil li k'a'ru nekepatz' sa' li tijok, wi wanq lee paab'aal, teek'ul, chan. Ab'an li Qaawa' Jesús, rik'in li tijok li kixk'ut, naxkanab' chi ch'olch'o tz'aqal chiqu naq tento naq taqanaw naq wi li yooko xpatz'b'al maawa' a'an tz'aqal li rajom li Qaawa' Dios cho'q qe, moko tixk'e ta chaq qe. K'a'ut? Xb'aan naq a'an naxnaw b'ar wan li us cho'q re li qayu'am. Naq laa'o naqab'aanu chixjunil a'in, li Qaawa' Dios tixtz'aqob'resi li xyeechi'om qik'in. Jun chik reheb' li patz'om a'an, Ani aj ochb'een tintijoq? Ut li xyaalalil a'an naq nakooru chi tijok sa' junesal ka'ajwi' laa'at ut li Dios. Xb'aan naq li xtzolb'al li raatin li Qaawa' Dios ut li tijok a'an xkab'lankil li qawanjik rik'in a'an. Jo'kan naq k'e junelik laahoonal chi xtawb'al aawib' sa' junesal rik'in laaYos. Ab'i li naxye aawe rik'in li raatin. Ab'anan, nokooru ajwi' chi tijok rochb'een li qajunkab'al, malaj chi kok' ch'uut. Jo'kan naxye qe li hu Mateo 18:20, Xb'aan naq b'ar wankeb' wiib' oxib' li walal ink'ajol, aran wankin laa'in sa' xyanqeb'. Ut sa' xraqik, Nokoru ajwi' chi tijok chirix chixjunileb' laj jolominel re li junjunq chi k'anjel ut eb' li iglees. Chixjunil a'in nokoru chixb'aanunkil. Ut li xraqik li patz'om a'an a'in. Chan ru naq tinruuq rab'inkil? Jultikaq aawe naq li tijok a'an li aatinak, a'an li seraq'ik rik'in li Qaawa' Dios. Ab'anan, tento ajwi' naq taqakanab' li Qaawa' Dios chi k'anjelak sa' li qayu'am. Chan ru tooruuq chixtawb'al a'in? Sa' xtzolb'al rajlal kutan li raatin ut tijok junelik. Maakanab' chi yamyo laak'a'uxleb'aal, malaj taawab'i li k'aru li yal aak'a'uxl laa'at aajunes. Nujob'resi b'an laak'a'uxl rik'in li raatin li Qaawa' Dios ut maakanab' li elajink chiru. Ink'a' ninnaw b'ar wan reheb' li junjunq chi patz'om a'in q'axal ch'a'aj xb'aanunkil chawu laa'at. Ab'anan, patz' re li Qaawa' Dios naq tatxtenq'a. A'an taxaq chi osob'tesinq aawe toj sa' jun chik li qak'anjel.